Po słabym początku sezonu trampkarze starsi GTV Stadionu Śląskiego zdołali się odbudować, wygrywając 3 kolejne spotkania bez choćby jednego straconego gola. W minioną niedzielę podopieczni trenera Michała Pawlika stanęli przed trudnym zadaniem. Na własnym boisku podejmowali rówieśników z GKS-u Katowice, którzy wraz z rozwojem przewodzą ligowej stawce. Gospodarze jako pierwsi oddali strzał w kierunku bramki rywala, ale początek spotkania należał do katowiczan. W trzeciej minucie po dośrodkowaniu z prawej strony boiska w polu karnym jeden z zawodników GKS-u Katowice w dobrej sytuacji nie trafił czysto w piłkę. Chwilę później przed własną 16 rywala faulował Jacek Kudlek. Po rzucie wolnym piłka poleciała bardzo blisko słupka bramki GTV Stadionu. Jeszcze groźniej było w 7 minucie. Napastnik Gieksy znalazł się oko w oko z Arturem Baronem, ale bramkarz Chorzowian w dobrym stylu uratował drużynę przed utratą gola. Po kwadransie spotkania groźnie zaatakowali Chorzowianie. W okolicach pola karnego faulowany był Renat Nestarenko. Z rzutu wolnego dośrodkowywał Bartosz Charewski, a obrońca gości musiał ratować się wybiciem piłki na rzut rożny. W 17 minucie mogło być 1-0 dla Chorzowian. Z lewej strony dośrodkowywał Kamil Głowa, ale w polu karnym w dobrej sytuacji nie udało się strzelić bramki Tomaszowi Niesporowi. 3 minuty później swoją drużynę znowu uratował Baron. Najpierw wygrał pojedynek z atakującym z Katowic, a później złapał piłkę po uderzeniu głową jednego z rywali. Spotkanie stawało się coraz bardziej wyrównane. W 23 minucie indywidualną akcją popisał się Kamil Głowa, ale po minięciu kolejnych przeciwników nie udało mu się oddać strzału na bramkę Katowic. W 27 minucie po rzucie rożnym piłka wpadła do siatki GTV Stadionu i goście mogli cieszyć się z prowadzenia. 2 minuty później sytuacja gospodarzy jeszcze się pogorszyła. W środku boiska doszło do szarpaniny między zawodnikami obu zespołów. Czerwoną kartką został ukarany tylko Adrian Wójcik z GTV Stadionu i drużyna trenera Michała Pawlika musiała przez ponad 50 minut grać w osłabieniu. Goście mogli szybko wykorzystać swoją przewagę. Na szczęście dla gospodarzy w 31 minucie znowu dobrze w bramce spisał się Artur Baron. GTV Stadion mimo niekorzystnej sytuacji też nie rezygnował z walki o punkty. Na 8 minut przed końcem pierwszej połowy kolejny raz po indywidualnej akcji strzelał Kamil Głowa. Tuż przed przerwą Stadion miał rzut rożny. W pole karne dośrodkowywał Niespor, a na piłkę nabiegał Głowa. Bramkarz GKS-u zdołał jednak wybić piłkę na róg. Po zmianie stron drużyna trenera Pawlika ciągle atakowała. Po rzucie wolnym w 42 minucie i zamieszaniu w polu karnym golkiper Gieksy raz jeszcze ratował swój zespół. Chwilę później dośrodkowywał Charewski. Piłka po głowie obrońców trafiła do Patryka Marania, który odegrał do Kamila Głowy, ale ten zbyt długo zwlekał z oddaniem strzału. Goście byli skuteczniejsi. W 45 minucie po raz drugi w tym meczu po rzucie rożnym piłka wpadła do bramki Chorzowian i było już 2-0 dla GKS-u. Gospodarze nie mieli zamiaru się poddać. W 47 minucie z piłką w polu karnym po podaniu z prawej strony znalazł się Głowa. Pomagał sobie jednak ręką. Chwilę później z daleka próbował strzelać Tomasz Niespor. Wreszcie w 55 minucie w 16 GKS-u faulowany był Patryk Maroń. Sam poszkodowany, który na boisko wszedł po przerwie, wykorzystał 11 i chorzowianie mogli cieszyć się golem kontaktowym. Gospodarze chcieli pójść za ciosem. W 58 minucie z rzutu wolnego dośrodkowywał Niespor, a piłki do własnej siatki omal nie skierował obrońca z Katowic. W miarę upływu czasu na boisku robiło się coraz bardziej nerwowo. Mnożyły się faule i kary dla zawodników obu drużyn. W 66 minucie groźny atak wyprowadzili goście, jednak nie potrafili wykończyć go skutecznym strzałem. Po drugiej stronie boiska rzut wolny mieli gospodarze. Dośrodkowywał Niespor, obrona Katowic wybiła piłkę przed pole karne, gdzie był Kamil Garcarczyk. Po jego zagraniu chaotycznie ratowali się bramkarz i obrona GKS-u. Katowiczanie próbowali wyjść z własnej połowy, ale piłkę szybko przejął Niespor. Zagrał wzdłuż bramki przeciwnika, jednak nikt nie zdołał zamknąć całej akcji. Tuż przed końcem jeszcze raz o remis spróbowali zawalczyć podopieczni trenera Pawlika. Po wrzutce w pole karne przy piłce szybciej od Kamila Głowy był bramkarz gości, który zażegnał niebezpieczeństwo. Do końca GTV Stadion Śląski nie zdołał już odrobić jednobramkowej straty i po emocjonujących derbach przegrał ostatecznie z GKS-em Katowice 1-2. Trzeba powiedzieć, że niestety zagotowaliśmy się, mówiliśmy o tym sobie w szatni, że nie możemy się poddać nerwom, niestety nie udało nam się.
nasz zawodnik został wyrzucony z boiska, otrzymał czerwoną kartkę, no i wtedy zaczęły się, przy wyniku 1-0 bodajże, zaczęły się klocki, niestety no, było ciężko, no, graliśmy w 10, ale jak boisko pokazało, okazało się, że taktycznie zdecydowanie lepiej wyglądaliśmy od przeciwnika, udało nam się kontrować, strzelić bramkę po rzucie karnym. Powiem szczerze, że wyglądaliśmy lepiej, no ale niestety wynik 2-1, 3 punktów nie mamy, no i musimy uznać wyższość GKS-owi Katowice. Mówiliśmy sobie o tym w szatni zdecydowanie, że musimy kryć zawodników, ponieważ fizycznie wyglądali lepiej od nas, byli zdecydowanie więksi. No ale niestety, no, moi zawodnicy bojaźliwie zagrali przy 2 stałych fragmentach gry, 1 rożny, dośrodkowanie z bocznej strefy boiska, straciliśmy 2 bramki. No ciężko, bo nad tym pracowaliśmy, obserwowaliśmy też mecze GKS-u, wiemy na co ich stać, no i niestety tracimy bramki po czymś, po czym analizowaliśmy ich grę. No nie udało nam się, ale minimalnie 1 bramką, choć zabrakło, odkuliśmy się, ale to jednak na ten mecz za mało. Trzeba było troszeczkę szatnią potrząsnąć, chłopcy na początku nie wierzyli za bardzo w siebie, po poprzednim sezonie też fajne sukcesy odnosili, ale byli jacyś tacy skruszeni i oni sądzili, że nie potrafią grać w piłkę, ale jak się okazało, wystarczyło z nimi porozmawiać, wytłumaczyć im niektóre rzeczy i ciężka praca od obozu 3-miesięczna pokazała, że wygraliśmy z drużynami z góry. No dzisiaj się nie udało, ale myślę, że na rundę rewanżową na pewno jesteśmy zdecydowanie drużyną, która te punkty będzie zdobywała i u siebie, i na wyjeździe.